Warezmat-i. Ya Rebbi a weddi samḥat-i. Iɣ d kiyyi aɣid illan. Tteslim lejnun a ittnurzumen ɣaya. Tisent d ismawen n Rebbi. Ay. Ad kecmeɣ ad d-asiɣ imik. Imma iɣ daɣ fell-a iqqen ɣa. Wayenna ad d-ackiɣ ar ɣid ur yuɣ walu. Kecmeɣ ra fell-a iqqen. Ara d agma sekreɣ. Rad kecmeɣ ad d-asiɣ ɣar imik. Ha? Uhuya. Ini wa Rebbi ma rad sekreɣ necc ad la imezgan-nnek. Mra gik tella lfayt, rad tkecmet tawit-iyi-d ɣar imik. Inna ḥenna nekki d-ickan ar iggil lkenz ur t-iwiɣ. Ad d-asiɣ imik. Imma wa iɣ fell-a iqqen. Ini wa kra. Ha? Ad neftu kan yak? Ur gik yat lfayt. Ḥemmu! Wa Ḥemmu! Ya Allah, ya Allah. Ḥemmu! Wa Ḥemmu! Ḥemmu! Wa mani ikka ufrux ad a Sidi Rebbi? Iɣ t teḥtajat, ur a t taft. Ya Allah, ya Allah. Ma tarra wad nsḥta. Ur a k-kkseɣ tafukt, ula ɣ usemmiḍ. Ḥemmu! Wa Ḥemmu! Raḥt. Yallah. Ma yejran? Izem. Ay, mra surɣ i nekki ɣar imik, ftiɣ yisent. Sussa tama n lkerkaẓ ayd mahma, awa tumẓem baba Ɛli. Ur nɣin nufi ḥetta yan a sidi. Imma ittasa ɣin kra? Uhuy, ur ɣin ittasay walu. Ɣamat ɣi. Ɣamat ɣi kunni, ayn ɣid ur iqqen kra. Ahya, matta ɣur-n iẓẓarn, ay irẓem ifri, ur t-iqqen. Mayan ukan as iyi-tufit ar gis swingimɣ. Ma d agma iẓḍarn ay irẓem ifri-ad, ikcem s uguns-ns. Ha? Meqqar d lemɛellmin lli ɛdlnin aggur-ad, ɣar kemmln-t neɣ ɣ-tn. Afad ad ur fin laxbar i ḥetta yan. Yak ur d kra ɣ id bi ifaddn ad lli didi illan, ay ifrkn i manik as a tn-urẓumɣ. Inna-t i kra yack-id irẓamt. Nɣd irẓm waḥdut? Matta imukrisn ad? Ay, ay, ay. Ɣid ur sul gis illa laman. Ar d nttakur ɣyad tsga, ar aɣ ttakurn ɣyad.